Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara fillah, di tengah suasana yang diselubungi oleh perasaan takut dan khawatir dengan wabak coronavirus yang melanda global, saudara fillah ini kasih sekalian, mari kita kuatkan iman kita dengan ilmu dan amal. Saya ingin berkongsi dengan saudara satu perkara yang mudah-mudahan dapat menguatkan iman kita dan memantapkan keyakinan kita ketika kita dilanda dengan musibah ini. Saudara fillah, Syekh Utsaimin dalam satu kitabnya mengatakan bahawasanya seorang yang beriman dalam menghadapi musibah berbeza dengan kebanyakan orang. Maka secara umumnya orang ada 4 peringkat ketika berhadapan dengan musibah. Pertama, dinamakan dengan al-jazi', yaitu orang yang merasa tidak puas hati dengan musibah yang menimpanya. Maka dia kesal, dia tak puas hati, dan dia kadang-kadang berkata dengan kata-kata yang tidak layak kepada Allah Subhanahu wa taala, pencipta dan juga pengatur kehidupan manusia. Maka mereka menyatakan kekesalannya itu dan bahkan bertindak dengan tindakan yang jauh daripada pegangan agama Allah Subhanahu wa taala. Orang ini dengan musibah itu bertambah dosanya, bukan bertambah darjat dan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dinamakan dengan sabir. Orang yang ditimpa musibah, dia bersabar. Maknanya orang ini mengakui bahawa dia sedang dihadapkan dengan satu perkara yang susah, pahit, berat untuk dihadapi. Maka dia cuba untuk menahan dirinya untuk bersikap dengan sikap yang bercanggah dengan agama. Maka dia sabarkan diri dia, diteguhkan hati dia, dan orang ini sudah melakukan perkara yang wajib untuk dia lakukan. InsyaAllah Allah akan ganjar dengan ganjaran yang besar terhadapnya. Namun ada peringkat yang lebih baik lagi daripada ini, kata Syekh Utsaimin, yaitu peringkat ketiga, peringkat yang dinamakan dengan ar-radhi, yaitu orang yang redha terhadap musibah yang menimpanya. Maka ia tidak terlalu mengambil berat dengan musibah yang dihadapinya. Dia melapangkan hatinya, menganggap bahawasanya ketentuan Allah itu sesuatu yang pasti, dan Allah Subhanahu wa taala berbuat apa yang dia hendak dan tidak dia lakukan sesuatu kepadanya melainkan yang terbaik. Maka dia tidak menyesal ataupun tidak kesal terhadap apa yang dihadapi, dan dia diterima dengan hati yang lapang dan hati yang lega tanpa ada perasaan tidak puas hati tadi. Maka dia redha dengan ketentuan Allah bahawa dia dihadapkan dengan situasi yang berat. Kita hendaklah berusaha untuk naik kepada peringkat ini, redha dengan ketentuan Allah. Kita lapangkan dada kita dan kita anggap ia merupakan satu proses Allah Subhanahu wa taala yang inginkan dalam kehidupan kita dan kita perlu laluinya. Kita terimalah dengan hati yang lapang. Yang keempat, kata beliau, peringkat yang paling tinggi bagi orang ketika menghadapi musibah. Orang ini punya kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau radhi tadi, dia telah melakukan sesuatu yang mustahab, yang sangat dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga rasulnya. Maka asyakir ini dia lebih hebat lagi. Maka dia melihat pada musibah itu sebagai tanda rahmat Allah kepadanya. Maka dia bersyukur, dia berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Berterima kasih atas apa? Pertama adalah berterima kasih terhadap perkara ujian yang sebenarnya
tidak seberapa kalau dibandingkan dengan orang lain. Dia lihat aspek positif daripada musibah yang menimpanya. Maka barangkali Allah Subhanahu wa taala boleh saja memberi dugaan yang lebih hebat lagi, musibah lebih dahsyat lagi, tapi ini setakat ini alhamdulillah dia dapat hadapi dengan hati yang lapang. Dan dia juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara ini Allah akan ampunkan dosa-dosanya, Allah akan naikkan darjatnya, dan dia merasa bahawa inilah yang terbaik untuk dia. Semoga Allah menaikkan darjatnya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, inilah kata Rasulullah SAW dalam kitab Al-Azkar karangan Imam Nawawi, disebutkan bahwasanya ketika musibah menimpa, antara yang perlu dilakukan oleh seorang mukmin adalah istirja', mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan kemudian dia memuji Allah Subhanahu wa taala sebab Allah Subhanahu wa taala pilih dia untuk menghadapi situasi tersebut. Oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita naikkan darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala dalam menghadapi musibah ini. Kita lapangkan dada kita, kita redakan hati kita, dan kita bersyukur ternyata kita tidak dihadapkan dengan situasi yang lebih parah daripada ini. Keadaan sekarang ini lebih baik daripada musibah yang dulu pernah berlaku zaman Nabi, pada zaman sahabat-sahabat Nabi, pada zaman tabi'in, bahkan suatu zaman pada abad yang ke-8 Hijrah terkenal dengan itu musibah ta'un yang dinamakan dengan mautul aswad, kematian yang hitam yang telah melanda seluruh dunia juga. Dan waktu itu hampir dikatakan bahawasanya 40% sampai 50% daripada penduduk dunia mati ketika itu. Ketika itu tidak ada sistem perubatan yang canggih seperti sekarang ini. Alhamdulillah kita di zaman sekarang ini ada sistem perubatan yang dapat membantu kita, ubat-ubat yang boleh meringankan sakit-sakit kita, dan juga pihak-pihak yang prihatin terhadap keadaan kita. Maka mari kita bersyukur, lihat ya, anugerah Allah, lihat kebaikan di sebalik musibah yang menimpa kita. Fa inna ma'al usri yusra, ketahuilah sesungguhnya bersama kesusahan itu tersembunyi di dalamnya kemudahan. Mari kita lihat kemudahan, kesenangan di sebalik kesusahan yang kita hadapi ini. Sama-sama kita belajar menaikkan darjat kita dan meningkatkan kedudukan diri kita ketika musibah menimpa ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.